Dus ik trek mijn woorden terug. Ons land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewijs dat alles kan geschieden. Corruptieschandaal is tapeloos. Te bedreigen. Kulturu TV is signing in. Yu sabi gi p'pa. Cool toch? Respect man gi yu. Ma yu yongu bigin p'pa yongu. Mi si taki ala dringi yu abi yongu. No, na tu batra Hennessy mi ben abi fanowdu. Wan dosu Rude Boy. Energiedrank. Yu e seri sigaret tu no? Yu kan poti tu paki Dunhill gi mi. Ya, aki yu. 12 den paki sigara gi mi tu. Ai mi p'pa, lobi yere, but respect man. Bam, Wilsey, a bad kapalani, mi no wani talk too much yere. It's all about Tamka Slijterij. Yu sabi, koko bia kowek dyaso, ala dranksoorten yu e feni dya. Winsi san yu wani, Rude Boy, energiedrank, Karko, Heineken, winsi sortu biersoorten, winsi sortu watra, winsi sortu sap, softdrank, sigaret, versnaperingen, noem maar op. Èn den man na a yuru yere. Kande te den tra presi tapu, mus de mamanten 1 yuru, 2 yuru, 3 yuru mamanten, Tamka Slijterij opo ete. Wan switi kon na ini, ini a datra oso Paramaribo. Disi na a presi pe yu kan kon gi ala datra siki. Den datra fu unu e knapu dei nanga neti gi ala yu datra sorgu. A presi e opo mofoneti, ini a weekend nanga lati neti. Te a nowtu hei srefsrefi, dan wi e kon nanga un eigi sikiwagi kon miti yu. Te yu abi un fanowdu, yu kan kari a konkrutei 124. Datra oso Paramaribo, yu sorgu na un sorgu. Kulturu TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u op beeld ziet, dan, ja, ik reed voorbij en ik dacht, ik ken deze heer, jongen, kom luku efu na a man. En ik zag Milano, meer bekend als, san na a familienaam baka? Contino. Contino. En ik dacht, no, mi musu stop even fu teki wan statement fu Milano. En zo gaat het al aan toe wanneer je op het veld bent en je rijdt en je ziet wan man. Is het altijd makkelijk hoor om even een stop te doen. En ja, ik moet gewoon ook aangeven dat ze zijn ook altijd bereid fu naki wan interview over kondre tori. Want dat moet je zijn, hè. Efu yu na wan politicus na ten aller tijde, winsi yu go na wan feest of san, moet je kunnen praten met de media. En de heer Milano, welkom in ons gesprek. Yu sabi, laat me even vragen, fa fu a achterland? Kon bigin nanga a vraag dati. Lobi, lobi, odi. Met ala de volgers en ook to de fans fu mi. Ja, a achterland de. En leki fa ala sma san abi wan pikin beeld fu Sranan sabi, dan achterland altijd abi wan bigi achterstand qua ontwikkeling, qua economie, ala sortu sani, onderwijs, dan a binnenstad of omgeving van de stad. Dus binnenland de, maar de problemen waarmee het binnenland zit te kampen zijn veel groter dan Paramaribo. Want, sanede mi taki dati, Paramaribo yu mus bereken na regelmatig. Dus beleid wordt als het ware uitgestippeld. Uitgestippeld fu seti Paramaribo en omgeving kon. Maar zelden wan pikin deel e go richting binnenland. Dus a sani no de gewoon, fa un kan taki, gelijk taki oké, efu den man poti 10 kolu dya, den man e poti 10 kolu dati sei. Nee, nee, nee. Ja, oké. En qua ontwikkelingen, weet, een tijdje hadden jullie te kampen met liba ben drei, nownow de volop water de. Oh ja, dus nownow ala sei fu binnenland, ala den rivier fu Sranan abi watra. Dus winsi sortu sei fu binnenland yu wani go, solanga yu sabi pe yu mus fara nanga yu boto, yu e gwe gewoon, want ja, grote regentijd. Dus ala den liba span nownow nanga watra. Ja. Nee, duidelijk. We hebben je lang niet gesproken. Ik heb je ook niet gezien op een ander medium dan op je Facebook. Ik denk dat je ook sowieso merendeels tapsei bent. Yu sabi fa fu yu politieke carrière srefi? Die gaat gewoon rustig door. En a e gro dei fu dei. Sabi, steeds yu e si taki a sani, moro ambitie e de, moro sma e daag yu uit fu go ini a sani, en moro sma e abi vertrouw tapu yu. Want ja, vanaf dag één, efu yu bigin volg mi te leki now, dan yu e si taki mi e probeer fu de zo rechtvaardig en oprecht mogelijk. Ja, ja, ja. En als je nu kijkt naar de politieke ontwikkelingen in Suriname, weet je, er gebeurt heel veel op het veld. De media, de verkiezingscampagnes zijn zoal een beetje gestart van de VHP, van de Pertjajah Luhur, pe ABOP ook tu ben participeer. Yu sabi, mi denki yu si den beelden, ala sani, yu arki den boodschap. Wat vind je daarvan? Zie je een heel ander soort politiek in de toekomst of zie je gewoon hetzelfde van jaren geleden? Tot nu toe, wat duidelijk op te merken is, is dat, ja, VHP, ABOP, Ikari kba, PL, die zijn al reeds begonnen. Zeg maar alle partij. Alle partij bigin kba. Toch? Den man launching kba. Ja. Kande a trawan e du en bigi moro a trawan tot nu toe. Ma alamala bigin kba. Want sinds pe yu e bigin go taki nanga wan sma, na propaganda yu e voer kba. Ja, dat van geld. Kon no taki verbijsteren, want a o gersi leki na pori den man e pori a moni. Ma ja, yu sabi den man e voer politiek campagne nanga furu moni. En dati yu kan si na VHP, ABOP, PL en sowieso NDP. San na a sani, efu yu luku bun, dan yu e si taki den partij disi e bezit wan bepaalde kapitaal. A no den partij srefi, ma ja, mensen rondom, yu sabi, den man de ini bepaalde tori. Maar desondanks dat wil ik aan mijn Surinaams volk doorgeven of aangeven van luku no. Un no luku den sani te den man e meki bari, span omeni bus, den man srefi e poti man, pai man, pikipiki den sma, pai den sma tyari go na den massameeting, toch? Dan yu e si heri presi, duizenden sma de oranje, duizenden presi sma de paars, duizenden sma de so geel of rood. Un no luku den sani dati, fraga e wai verdwaal. Un no luku den sani dati, den sani dati na kapitalist. Toch? Den man e du a sani, ma a no den sma san e go drape wani taki ala den sma dati o stem gi den man. Dus yu no mus go luku taki, ei, den man disi lai sma mus go na den man. Nee, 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 nee. A sani e go so. Yu nownow san yu mus du, vooral den man san de na makti. Ala san yu man feni fu den man yu kan teki. Yu no mus go feri den man. Efu den man gi yu, teki. Ma te yu e go stem, yu mus sabi taki yu mus stem bewust. Èn fa yu e stem bewust na taki yu mus luku suma e mene nanga yu, pe yu e si yu toekomst, drape yu e go stem. No go arki leugens nanga ala den sortu beloftes, den sani dati na verleden tijd tori. Nownow yu mus luku pe yu e si taki, ei, den man disi mi si werkelijk e mene nanga kondre. Èn efu den man e mene nanga kondre, dan den man e mene nanga mi ook tu. No go stem poti man san e luku en bruku saka nanga den sma krosbei fu en, terwijl yu e pina dei fu dei nomo. Ja, en wanneer je luistert naar de boodschap die ze daar zo op het podium, yu sabi toch, geven aan den sma san kon dagen op. Yu sabi san e val yu op in de boodschap, yu si taki, ei, na wan vooruitgang, of yu si taki, ei, na a srefi bluf bluf sani san den man ben de e go gewoon doro. Wat is jouw mening? Yu pori en na mi mofu, want dat zou ik komen zeggen. Ik zie meer bluf, bluffen. Toch? Di bluf di, a trawan e bluf a trawan, a trawan e koti odo gi a wan, dus dat is dat ding. Maar den man no e kon echt stat van, luister nou, dit willen wij met Suriname hebben. No, den man na kon taki a man dati dati, a man dati dati. Maar te den man kmopo dape, ala man na mati yere. Dus mi e feni taki den man e hori a volk echt voor de gek. Tegenstrijd mus de sowieso. Dati mus de, ma mi e bedoel taki kon taigi a volk moro bun san yu e denki over a kondre, san yu e denki pe yu wani si Sranan baka 10, 20 yari. Ma yu e kon taki a man dati so, a man dati mag, want mi srefi dati, mi e lever kritiek. Ma du fu den man a no kritiek, den man na bluf, den man e bluf makandra. Ja. Er is zoveel gebeurd de afgelopen periode. We kunnen praten over Bordeaux, maar laten we beginnen met de heer Benny Miranda. Jullie hebben een kanjer verloren. Wan man san eigenlijk ben hari a kar, den man taki toch, wan man san e hari a kar, wan trekker binnen de BEP. Weet je, hoe is dat bij jullie aangekomen? Luku no, toen ik dat zag op social media als eerst, dacht ik van, hé, misschien was het een grap of zo. Maar nee, uiteindelijk heb ik die heer zelf dus kunnen contacten, of niet kunnen contacten. Ik heb hem persoonlijk een bericht gestuurd. En a man gi als antwoord dat ja, het is waar, ik ben nu bij de VHP, weet je. Dus wat moet ik zeggen? Ala sma, je kan van alles en nog wat verwachten, toch? Niemand is voor eeuwig gekoppeld aan een bepaalde organisatie of aan een relatie. Sabi? Dus na ala moment yu kan verwachten wan sani. Maar dat juist mus gi moro krakti, moro tranga, want als het ware, leki nanga a gwe fu Benny, dan mi e si taki mi kon moro tranga. Want san na a sani, efu yu ben e si taki kande a man e lever wan bepaalde bijdrage, en a man no de, ja, yu verstaan toch? Leki bijvoorbeeld, een simpel voorbeeld, Barcelona toentertijd nanga Ronaldinho, nanga Messi, toch? Toen Ronaldinho gwe, Messi abi fu teki a heri sani tapu en, en a man gro gwe, kon tron. Tot de dag van vandaag, yu kan taki a moro bigi speler fu grontapu. Dus soms a sani e sori wan pikin broko, maar juist yu kon moro tranga. Ja, maar is dat een verlies, kan je zeggen? Dus kon miti eigenlijk a achterban. Yu sabi, fa achterban reageert op a situatie disi. Gaan ze mee met Benny? Wat denk je zelf? Luister. Of een bepper blijft een bepper? Luister. Vergis je niet. Iemand kan zoveel talent hebben, toch? Dus een persoon kan over zoveel talenten beschikken, maar het hangt af fa yu e gebruik a talent, efu na juiste presi yu e go gebruik en. Luku, toen Benny is weggegaan, efu a man ben go na wan partij pe a volk ben e si taki, ei, daadwerkelijk Benny e tyari un go na wan presi pe un o bereik a toekomst, dan ja, zou ik zeggen van ja, sowieso furu sma o lon baka a man. Ma a man juist go wan presi pe ala man e si taki no, na drape dede de, na drape e vernietig a kondre nownow, libi no drape, drape a man go. En luister no, die man is slim hoor. Un denki a man don, ma a man slim. Yu mus proberi fu ferstan a man bun. A man taki, a man no ben man taki nee, omdat a post san den man gi a man, hei. En yu sabi furu man no abi a ferstan fu a bestuur fu unu. En mi e leg den man uit taki, ferstan san a man e taki. En efu a man taki a man hei moro assembleelid, a man hei moro minister en zo, dan a man na president. Maar we hebben toch maar één president in Suriname. Dan fa a man hei moro den man? Dus un ferstan bun taki nanga paisa, nanga moni sei a man e bedoel taki a man e verdien moro den man. En na een paar dagen a man meki en duidelijk taki a man e verdien hei, dus san den man bied a man aan, a man no ben man taki nee. Yu firi? Dus a man no e kari yu fu yu go drape, a man taki a man na en sensi a e verdien. Dus yu mus begrijp a man bun. A man no e kari yu taki yu go a VHP, a man na en sensi a man e verdien. Dus yu mus si kba taki efu yu man go feni wan sensi fu yu owktu, na Benny of na VHP, yu kan go. Ma yu sabi taki a man no kari yu fu go drape. En mi srefi sabi taki a man no, yu sabi toch, a man srefi taki a sani, a no mi taki. Yu si? Dus dati na a heri sani, dus mi no si en leki wan verlies gi BEP. Ja. Je ziet het niet als een verlies voor de BEP. Laten we toch even doorgaan met de BEP. Hoe zit het? Hoe zijn jullie op het veld? Yu sabi, propaganda sani de kba in BEP-centrum. Hoe staat het ermee? Wanneer krijg ik een uitnodiging van de BEP taki mi srefi kan kon drape tu abi wan massameeting? Vanmiddag rond 7 uur hebben we een meeting. Toch? Maar is dat algemeen met leden? Ja, algemeen, algemeen. Je mag komen, je mag komen. Dus het gaat meer om de partij, hè. Dus mensen van de partij zijn betrokken, maar yu kan kon. Ja, want ja, a moment san yu no spikri yu doro tapu fensre, dus media is altijd. Na leki fa yu e rij psa yu o si mi, dus mi no man lon taki yu no kon, mi no man stan interview nu. Dus je moet altijd open zijn. Dus vanmiddag zijn we daar. Omtrent, je weet, a ede pisi fu a partij ben go na Holland, go drai drai lontu. Dus ala den sani dati den man o gi verklaring en zo en hoe verder. En dat is BEP-centrum? BEP-centrum, Ephraim Zegen, ja. Oké, nee, duidelijk. En fa un de tapu a veld srefi, achterland, fa a positie fu unu de hier zo in Paramaribo, want un sabi a kiesstelsel now de na evenredigheid, e tel, a no taki na tapusei tori moro, 200 sma stem, dan yu abi wan zetel, bijvoorbeeld. Weet je, hoe staan jullie? Zijn jullie ready voor? Luister nou. De BEP kennende, fu a pikin pisi san mi bigin beweeg nanga den man. Oké, daarvoor yu sabi yu ben e luku den man kba. Want ja, een goed mens, toch, gaat altijd proberen goede dingen te volgen. Dus winsi yu no de na den man, ma yu o bigin e observeer den man, yu e luku san den man abi. Dan mi kan taigi yu tak' Beb na wan dieselmotor. Ya, wan dieselmotor. Dus den man no gasoline tak' te yu start a man dan a man e race kba. No, a dieselmotor, a man mus langzaam, a man e faya. Dus wan lo man yu e si e meki bari nownow. Dus dan yu kan taigi tak' Beb na langzaam den man e kon psa den man dati gwe. Dus te a verkiezing doro, un srefi o si tak' ei, wakti, Beb was geen kleine partij, Beb was een grote partij. Di no ben taki foro. Ja, en terugkomend op de Beb. Je weet, de Beb en de APOP, den man taki den man kmoto uit de achterland, weet je toch? En op een gegeven moment zeiden ze ja, aanhang fu Beb ben go na ABOP. Vandaar de zetels en daarnaast nog andere mensen die op ze hebben gestemd. En dat zie je ook tu ini a zetel. Nanga den zetel san unu lasi. Hoe zit het ermee? Hebben jullie de afgelopen periode gezien dat a aanhang san ben gwe, den man kon baka? Want a no unu wan lasi aanhang, NDP srefi lasi, omeni politieke partij. Ma un si a aanhang dati e kon terug baka? Op dit moment kan ik niet over de ABOP praten. Mi no sabi. Nee, dus de Beb, de Beb. Ja, toch? Maar wat de Beb betreft, broer, geloof me. Op dit moment is Beb een van de beste partijen voor de kiezers wat betreft de komende verkiezingen. Geloof me. Dus mi no abi fu taigi yu moro tak' na duizenden sma e sluit aan na Beb nownow. Want die, laat me niet zeggen die mannen, wij als Surinamers, we hebben gezien van, hé, no, de NDP, no man, un poti den man go na wan sei, tyari kon meki omeni leden, man breiti den man go stem gi a man, toch? En den man e si tak' nee, disi ogri moro NDP srefi. Dus en efu yu luku tu presidenten eerder, dan yu e si tak' ei, masra Venetiaan, fa a man ben drai a kondre, a kondre ben abi stabiliteit. Yu sabi toch, a sani ben bun, dan Bouterse, en Bouterse ben betre moro Chan. Dus Beb, als het ware, no kisi a ede pisi, a echt regeerverantwoord ete, ma ini den pisi pe den man participeer ini regering, dan yu e si tak' den man abi wan bepaalde kennis. Den man abi wan bepaalde, ya, ya, ya. Dikan. Dikan, Dikan was toen nog van de Beb, hè? Ya, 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 tot nu toe, tot nu toe. Ya, Dikan, Beb, Felicie, ala den man dati di kon. Suma go na NPS baka na? Felicie, Felicie. Oké, ya, ya, meneer Felicie. Ya. Kon luku ala den man, dan yu e si tak' den man abi wan bepaalde kennis. En ja, die mannen zijn echt serieus. Puntjes op de i. Dus te wi e go about den sortu fraude, want san e kiri a kondre eigenlijk? Na fraude, wan fu den moro bigi probleem fu Sranan na fraude. Want efu den man seti wan begroting fu 100 miljard, dan 90 miljard mus go ini den man saka. 10 miljard nomo den man o investeri ini a kondre. Broer, u kunt even nagaan. Beb heeft vanaf 2005 tot 2012 het ministerie van Volksgezondheid, dus leiding daaraan gegeven. Go luku efu yu yere wan tori fu den man. Van 2005 tot 2012 hebben ze ook het ministerie van RO gerund. Go luku efu yu e si wan tori fu den man. Van 2015 tot 20, masra Dikan ben drape leki minister RO. Go luku ook tu efu yu e yere wan tori fu den man. Dus den man e proberi fu de zo perfect mogelijk. En den man e lever kwaliteit en yu e si wan resultaat ook tu. No wan man no kon taigi tak' Beb no wroko. Go luku san den man du. Efu yu no sabi, dan moet je even gaan onderzoeken. Ja, googelen. Googelen. Ja. Nee, duidelijk. De heer Milano, kon miti a verkiezing. Sabi yu na wan fu den man san de ini a schip fu Beb. Weet je, san na jouw persoonlijke mening, san na a fosi sani san yu ben wani seti yu in gi a people? Fu yusrefi yere, want dati no betekent na a partij, ma gi yusrefi. San na fosi sani, den, kon kari den tu belangrijk sani nanga gi san yu wani seti yu in. Op dit moment, om eerlijk te zijn, mi na veldman, na ala sei fu Sranan mi de. Toch, mi no e sidon wan presi, mi e lon ala sei, èn yu e si den reactie fu den sma. Vooral te den sma miti yu persoonlijk, den sma e gi den tori nanga yu. Dan mi kan trek wan conclusie. En ook tu na mijn onderzoek, te mi evalueer, kon taki onderzoek, evalueer, luku, dan mi kan taigi tak' nownow de gi a komende verkiezing, Beb wan no de in staat fu haal, zeg maar, a meerderheid qua zetels, toch? Fu kisi presidentschap, toch? En zo ook tu, NPS ook tu, wan no de in staat. Ma mi si wel, te mi evalueer go, dan mi conclusie, en ook tu san den sma e taki, dan mi kan si tak' a moro beste samenwerking nownow na Beb nanga NPS. Omdat te yu go luku den tu man disi, den verleden kon miti now, ya, den man disi yu no yere tumsi furu negatief tori fu den man. Die mannen zijn niet als zodanig slecht overgekomen na, yu sabi, a samenleving. Dus daarom mi e si tak' den tu grun partij disi, dati na uit mi eigi yere, mi no taki namens a BEP nownow, mi e taki uit misrefi, dan mi e si tak' den tu partij disi ben mus man ferstan densrefi fu go a verkiezing in. Broda, geloof me. Zeker den man disi ben e hali a meerderheid. Ja, en waarvoor wil je gaan inzetten? Omtrent? Ja, gewoon wan sani na school of wan sani san yu ben wani seti yu graag in. Tak' ei no, a pisi sani dati, te mi doro anda man a pisi tori dati un mus luku echt yere, wan oplossing mus kon na ini a kondre. Nee, nee, nee. Mi no kan taki onderwijs, mi no kan taki skoro of san. Het moet goed gaan met Suriname. A mus go bun nanga Sranan. Waarschijnlijk zijn er prioriteiten. Want mi e si tak' den man, volksgezondheid, dati na eerste sani san wan sma abi fanowdu. Vanaf te yu de ini yu mama bere, yu gesontu kba. Trouwens, efu yu mama no gesontu, dan eigenlijk yu no man kon na grontapu, toch? Dan mi e si den man e verwaarloos den sani disi. Den man e spend moni ini wan lo sani, terwijl gezondheidszorg bigin luku den sani dati, toch? A tweede wan, onderwijs, want wi alamala dya, efu un no kisi onderwijs. A no abi de specifiek tak' yu mus go sidon ini wan skorobangi, ma ya, a technologie fara. Technologie, ja. Waarschijnlijk moet je vanaf de basisschool beginnen om jezelf te ontwikkelen, toch? Om van onderwijs te kunnen genieten. Ma te yu doro wan bepaalde level kba, dan yusrefi kan go studeri go moro fara, fu ontwikkel yusrefi go moro fara. Den sani disi den man e verwaarloos den. Yu e si leerkrachten sortu ontberen, ei, binnenland, over binnenland un no abi fu taki. Efu yu si den ontberen san den leerkrachten fu binnenland e nyan, brada, yu o bereken tak' den sma disi no abi libi ini foto, daarom den kon disi sei. Maar hoe is hun leefomstandigheden daar? Vertel even. Bar slecht. Bar slecht. Elektriciteit. Dati na wan fu den bigi probleem. Over water un no abi fu taki, want na eigenlijk yu abi fu meki gebruik fu a liba watra nanga pikinso duro tankwatra, dus regenwater. Toch? Gezondheidszorg, den sma no de gegarandeerd. Want medische zending e hori a heri binnenland knapu nanga polikliniek. Ma lanti no e du wan fasi tak' den man e abi dresi nanga den sortu sani dati. Bepaalde polikliniek dati yu e go, zelf wan paracetamol yu no man feni. Dus a binnenland slecht totaal, totaal, totaal. Libi no de dati sei. Dus daarom mi e taigi yu, efu yu sabi Paramaribo bunbun, yu go ergens ini a binnenland go miti den leerkrachten, yu o denki tak' den sma disi na libi de na Paramaribo, daarom zijn ze hier. Maar nee, omdat den sma lobi libisma leki densrefi. Ze willen de jeugd, yu sabi toch, den wani vorm a jeugd. Daarom den sma e ontberen so, e nyan so furu ontberen. Met als hoop tak' regering o seti en. Ma te yu luku, den man no e du niks gi binnenland yere. Binnenland no abi yepi. Yu si? Veiligheid. Wi alamala, mi e si tra man te den man si skowtu, dan den man e bari bron babi en zo. Mi juist te mi si skowtu omringel mi, mi e firi misrefi moro veilig. Yu sabi? Want efu yu no du niks nanga skowtu, yu no abi probleem nanga skowtu. Na man san sabi tak' yu e du sani san no e koti nanga dei faya, te yu si skowtu dan yu e bigin lon kibri. Toch? Ma a moment san yu de gewoon leki wan borgu, wan oprechte persoon, dan te yu si skowtu juist yu e firi yusrefi veilig. Yu si? En so yu kan taki go moro fara, omen sani de. Efu yu e luku arbeid, duizenden sma e wroko na lanti. Ma yu e si tak' den man altijd zitten ze te kampen met bepaalde zaken. Zelf hun dingen, hun loon e tranga fu kisi. Bepaalde yuru yu e si den sma e go kande dri fo dei na a ATM-machine fu go pina. Moni no stort. Toch? Yu e meki den sma kon moro pina. Want yu mus tijd nemen, kande pe yu ben e go wroko, yu mus libi yu wroko fu go pina. Oli of bus, ala sani na moni a e kosi fu go. Ma te yu go doro, niks no de. Toch? Dus ala den sani dati na sani san mus seti. Kortweg, het moet gewoon, een andere wind moet gewoon door Suriname gaan waaien. Dat is dat ding. Ja, je hebt net wat aangekaart. Misschien kunnen we dat als laatste topic nemen. Yu sabi a tori nownow de fu a registratie, yongu, landsdienaren. Yu sabi toch, heri sani dati bruya nownow de, dan tra sma na spookambtenaar, ma kande yu no ben wani, omdat yu na wan bepper, den man poti yu a oso. Yu tron wan spookambtenaar, yu no man wroko. Yu sabi, tra sma de omen yari in dienst, ineens so, den sma yere den sma na spookambtenaar, ma den sma wroko. Weet je, fa a tori disi e kon aan na yu srefi? Mi no verdiep mi echt ini a tori disi yere. Maar sinds, ya, yu kan taki dag één a minister fu Binnenlandse Zaken sidon, a man e feti nanga arbeid disi dati, furu sma overbelast, overheidsapparaat de tumsi furu nanga sma san no e du noti. Ma yu sabi fa den sani e go ini a politiek. Het zou goed zijn efu yu wani zuiver a sani op een oprechte manier. Maar in de meeste gevallen, un sabi tak' a sani na, je moet je eigen mensen kunnen accommoderen. Dus yu o bigin luku fu puru wantu man vrij fu yu kan poti yu eigi sma. En dat is een heel kwalijke zaak. Yu firi? Dati na den sani san e plei. Efu yu de oprecht bezig tak' luku no, yu no abi fu kisi a moni omdat yu no e du niks. Ma luku san mi sa wani wroko gi. Efu a sma no wani, dan na wan tra sani. Want dyaso furu, toch, wi abi dri man nodig fu krin dya èn 50 man de. Dan yu taki luku no, mi abi dri man fanowdu drape, mi abi wantu. Dus efu a man no wani go, dan na wan tra sani. Ma a no kon yu luku taki dan yu e bigin puru man. Ma uiteindelijk yu go luku san e psa. Te den man puru 50 man, dan den man e poti 100 man ini dienst. Want dadelijk verkiezing, hè. Yu mu reken taki wan heri tranche, meestal is het zo taki wan heri tranche e kon baka. Sowieso, sowieso. Achterban. Sowieso. En drape den man o meki echt gebruik fu a sani. Poti omeni man verdwaal ini dienst. Vooral te den yere taki den lasi kba. En daarom mi taki a sani disi. A ben mus de so taki tide 25 mei verkiezing, vanaf a dei disi, no wan sma no e go ini wan enkri kantoro moro. Ya, ya, niks moro. Te leki a nyun regering kon, dan den man dati e go, yu e go lever den sroto. Ma nee, te den man si taki den man lasi kba, den man e bereken, ei, we hebben nog 2 maanden. Fu sidon dya. We bigin bonk, a man op de valreep. Dus na drape, dan na drape a fufuru e fufuru, na drape ala sortu sani e vinden plaats. Beschikking e teken, verdwaal, sma e go ini dienst, ala sortu sani e psa. Wagi e bai bunkopu, wagi fu 30.000 dala, den man e bai en 1500 dala. Te den man si taki den man lasi kba. Dus dati na wan sani san mus kon kenki ini a toekomst. 25 mei, vanaf a dei dati, indien yu lasi, no wan sroto yu no e fasi moro. Blijf rustig buiten wachten. Ja, ja, ja. Nee, duidelijk was je, Milano. Tot slot van dit gesprek, san na yu boskopu kon miti a pipel. Waarop moet men letten wanneer men naar de stembus gaat? Nanga te a campagne e voeren. Want je moet begrijpen, er is een hele grote groep die nog zweeft. En den man te luku NPS, ala politieke partijen, den man e luku fa a boskopu e tyari kon. Tapu san den man mus let op? Op de eerste plaats, begin, vooral de nieuwe kiezers, mensen die voor het eerst, je hebt ook oudere mensen die voor het eerst naar de stembus zullen, maar ik heb het meer, Nooit in een stem, maar je gaat voor het eerst. Hè, maar ik heb het meer over de nieuwe, ja, de jonge jongens. Bigin luku suma yu e si wan voorbeeld. Bigin luku wan man mus de wan idool fu yu, a no gewoon yu mus lobi wan man omdat a man populair of san a man e taki. Yu mus luku a man karakter. Bigin luku taki, ei, a man disi e probeer fu de so oprecht mogelijk, volg a man dati. Volg partijen pe yu e yere taki criminelen no de als zodanig. Vooral veroordeelde criminelen. Den sani dati na wan sani san ook tu probleem un abi dyaso ini a kondre. Want efu mi na wan bigi crimineel, dan moet ik me terugtrekken. Mi kan de ini a politiek, ma meki mi de na achtergrond, dan mi e bestuur a sani. Ma nee, yu e si taki wan lo presi na juist den moro bigi crimineel, als het ware, na den man dati e de na fesi. Sortu voordeel yu o gi a achterban? Want den man o bereken taki, oké, we kunnen ook criminelen zijn en toch we bereiken a doel, a top. Yu si, dati no bun. Dus focus echt tapu pe yu e si wan toekomst nanga Sranan, nanga yusrefi. Want uiteindelijk, efu yu lobi wan man, mi taigi yu wan sani disi omeni leisi, yu no mag lobi wan man. Yu mus lobi yu kondre. Te yu lobi yu kondre, dan yu o man kisi taki, ei, mi si taki efu un waka baka a man disi, a o go. Ma te yu lobi wan man, winsi a man e du omeni sortu crime of omeni fowtu sani, toch yu e juich a man. Want a man na God volgens jou. Terwijl a man dati e tyari yu juist go bankroet. A man dati e klari yu kondre, a man e klari yu toekomst, yu pikin, yu achtergeneratie no abi zekerheid. Dus un luku san wi e go du. En nog wat, yu si te den man bigin kon nanga den fraga fraga sani, no meki den man kon kowpu yu om nanga wan fraga of wan trui of wan pet. Yu no man nyan a sani dati. Je hoeft geen truitjes of pet te hebben fu yu kan go stem. Want wan lo sma, mi yere den sma e klagen, leki bijvoorbeeld taki ya, onten wi o prati trui, onten wi o prati pet. A bun, dati na gewoon fu meki wan prisiri. Ma je bereikt niets daarmee. San yu mus bereik na sorgu taki yu poti sma san man drai a kondre gi yu. Want bepaalde man, vooral den bigi partij, yu sabi fa den man e si a sani. Den man e si leki te den man kon, den man gi yu wan, den man poti wan pet tapu yu ede, den man meki yu weri wan trui, dan den man e si taki, ai, oké, a man disi, un seti a man disi kon kba. Dus na de verkiezing heb jij niets daar te gaan vragen. Yu no abi niks moro, dus na baka 5 yari, dus a trui nanga wan pet san den man gi den, dus ya, als het ware, ya, jij hebt je deel al gehad. Dus dan now den man o go sidon, dan ala san den man e krabu na fu den wan, want yu, den man gi yu deel kba, yu deel na wan pet nanga wan trui. Mensen, laat je niet misleiden door deze mensen. No go teki wan pet. Luku, zelf, yu abi wan monikaart sani. Plus wan 18.000 sani. Yu mus luku yere, den man o sjoemel nanga a sani disi, gevaarlijk. Want den man o kon, dan den man o sori yu taki no, luku no, beloof mi taki yu o stem gi mi, dan yu e kisi a karta. Beloof mi taki yu o stem gi mi, dan yu o kisi a 18 barki. Dan den sani dati den man o bigin du. No go ini den sani dati. Efu den man tyari den sani dati na yu, yu abi ala a recht fu go ini a media go klacht den man aan. Want den man na kowpu den man e kowpu yu om. En dati no mag. Den man mus gi a sani na suma mus kisi en. Den man no mus kon taki yu mus beloof den man taki yu o stem gi den man fosi, dan den man o gi yu a sani. Ja. Duidelijker kan het niet, de heer Milano Contino. Ja, bedankt voor dit gesprek. Yu sabi, het is altijd een waar genoegen om een gesprek met jou te voeren. Fu taki nanga wan, maar ook voor achterland. Ze altijd een big up aan achterland. Kulturu TV op locatie. Blijft u ons volgen, want er komt meer nieuws en meer nieuws. Un no hori no lo, tan bribi un srefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Kulturu TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Kulturu TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 7249402. Kulturu TV, Suriname, altijd dichtbij.